Thaum ub ces txawm muaj ib niam txiv lauj, ces nyob rau lub zos twb twb cuab tsis muaj neej tsa li lauj, ces lawv nyob nim no ib yig ib qho ib yig ib qho xwb ces ib niam txiv ntawd txawm yug tau ob tug me ntxhais loj loj zoo zoo nkauj rog rog ntxim ntxim hlub tag kev ces tsis muaj hluas nraug tuaj mus tham li lauj. Ces ob tug me ntxhais kho kho siab ces ob tug me ntxhais mus tom tej liaj tej teb los yeej hais hais kev txhiaj thiab na. Ces nyob nyob ces nim no txawm hnov lawv hais txog cov nim no qau qus nyob tom hav zoov na. Ces cov qau qus ntawd mas yog hnov leej twg hais kev txhiaj lawm no ces cov qau qus ntawd yuav khiav los nkag lub paum no na. Ces leej niam leej txiv yeej ntshai ntshai tas zog ces leej niam leej txiv thiaj li hais rau ob tug me nyuam hais tias, ob tug ntxhais ntawd mas muaj ib tug hu ua Ntxawm Hlob ib tug hu ua Ntxawm Yau no na. Tus hlob ces yog Ntxawm Hlob, tus yau ces hu ua Ntxawm Yau no. Ces leej niam txawm hais rau nim no ob tug ntxhais tias, Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Yau, neb mus tom teb neb tsis txhob hais kev txhiaj nawb. No ces Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Yau nkawd hais tias, Aw, ua li os, wb mam li tsis hais os no lauj. Ua li cas nkawd mus tom teb mus de zaub npua na, Ntxawm Hlob txawm hais kev txhiaj hais tias, Cas ub lus leej tub na, tsem ntshua xav yeej plees nkaus, nraug hais zoo los no tsis sib tau na, nkaus qhov tab cas ho yuav mob mob pleev tso quab plis tos hav nqeeb ub no lauj. Ces niag qau qus nyob puag tim qab zeb ces niag qau qus txawm hnov lauj. Ces niag qau qus thiaj li teb puag tim qab zeb tuaj hais tias, Ob tug nkawd muam, neb hais tas no ces kuv ho hais os no ntag lauj. Ces nkawd txawm tias, Ub, Ntxawm Hlob, koj puas hnov dab tsi hais lus na? Kuv tsis hnov. Nws hais tias wb hais tas ces nws hais no ces wb sim teb seb ntshav yog hluas nraug lauj no ntag. Leej yawm dab, wb twb hais tag ces yog koj hais ces koj hais tuaj no ntag lauj. Ces yawg qau qus txawm teb zog tim qab zeb tuaj tias, Nim yeb os ntus os Hmoob niam lees, ntxhais nim tsab tsum tseeb li kos, hais os niam lees, ntxhais ub, es yog kom kho kho siab es txiv lees tub li kuv no mam li tuam kho kom nploos siab os mog no ntag lauj. Ces yawg qau qus rov qab hais zoj tias, Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Yau, kuv hais tas ces neb ho hais os. Ces nkawd txawm rov qab teb zoj hais tias, Cas ub lus lees tub na, tsem ntshua xav yeej plees nkaus, nraug hais zoo los no tsis sib tau na, nkaus qhov tab cas me maib ntxawm ntxuav pag li kuv no es yuav mob mob pleev tso quab plis tos hav nqeeb ub no lauj. Ces Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Yau nkawd rov qab hais zoj hais tias, Leej yawm dab, wb hais tag lawm koj ho hais os no ces yawg qau qus rov qab hais tso zog tias, Nim yeb os ntus os Hmoob niam lees, ntxhais ub kom nyob kom tsis txhob saub es tsam dab pom ntxoog sawv los aub kom, kom nyob kom tsis txhob seev es tsam niam dab pom ntxoog sawv tuam muab kom caum deev ub no lauj. Ces yawg qau qus rov qab hais zoj hais tias, Ob tug nkawm muam, kuv hais tas ces neb ho hais no thiab ntag lauj. Ces Ntxawm Hlob txawm hais tias, Leej yawm dab, yog li ntawd wb hais ib txog ntev ntev tuaj rau koj mloog, koj ho hais ib txog ntev ntev tuaj rau wb mloog thiab os. No ces leej yawm dab tias, Ua li os ob tug nkawm muam. Ntxawm Hlob rov qab teb hlo hais tias, Cas lug leej tub, cas neeg tseg ntsuag xav yeeb pleev nkaus nraum hais zoo los no tsis sib tau ces mob mob me ntxawm ntxuag pag li kuv no tawg lub niag plaab nti yuav tso quab ples tos hav nqeeb mus so los so tsis huv es tsis muaj dej ntxuav ces nim tsw tsw quab ples tos hav nqeeb lug txug tsev ua nkaus qaug taab no lauj. Ces thaum nkawd yuav hais txoj kev txhiaj no ces Ntxawm Hlob twb kom Ntxawm Yauj mus xauj ntag lauj. Ces thaum ntawd Ntxawm Yauj mus xauj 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 ces ua ciav ces npaj no ces nkawd mam hais tias, Yog leej yawm dab, wb twb hais tag lawm, koj hais ib txog ntev ntev tuaj wb mloog nawb no ces Ntxawm Hlob thiaj rau tswv yim kom Ntxawm Yauj nkawd mus xauj lauj. Ces leej yawm dab qau qus rov qab hais kiag kev txhiaj ntag. Tam sim no ces nws pauv kiag kev txhiaj tshiab ntag, nws qhov nws hais txoj ntev ntev ne, nws tias, Nim tsab tsum tseeb li kom hais os niam leej ntxhais os, hnub tuam es hnub ci es niam ziab zuj zus tuam rau hauv av, yog tsis muaj siab hlub tiag es kom tsis txhob dag tsam kuv no yuav txhav os no ntag lauj. Ces nws nkawd xauj na has ua tiav tib tug qau qus mas nrov npeeg nyob tim qab zeb xwb lauj. Pob ntseg luaj ntxuam ho, qhov muag luaj tais phiab ho, qhov ncauj mas luaj hub liab lauj. Ces tib rab mas nrov npeeg xwb lauj. Qau qus npau taws, qau qus pom dheev nkawd ces qau qus ya plho tod los ces vwg plog no Ntxawm Yauj paum lauj. Ces Ntxawm Yauj hais tias, Ua, Ntxawm Hlob, tsuag tsuag kav tsij los pab kuv os, niag qau qus nkag kuv paum lawm os no ces qau qus mas tsuas paub hais tias fab fo xwb ntag lauj. Ces Ntxawm Hlob los dawj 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 ces dim plhuav nrov npog no Ntxawm Yauj lawm thiab lauj. Ces Ntxawm Hlob tias, Ua, Ntxawm Yauj, tsuag tsuag kav tsij los pab kuv os, niag qau qus muab kuv tev ntawv lawm thiab os. Wb nyob twj cuab no tsis muaj hluas nraug muab wb xyuas li, zaum no mas niag qau qus no muab wb tev ntawv yuav tuag li os. Ua cas mloog mloog ib pliag no ho zoo zoo lauj. Ces Ntxawm Yauj los dawj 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 rov qab dim plog no Ntxawm Yauj thiab lauj. Ces Nuj Nplhaib los mloog kuv hais dab neeg yom. Ces nim no nkawd thiaj li muaj dawj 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 txhom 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 tau ces, a yog nkawd muab ntim kiag rau ib lub tog raj xyoob coj los tso kiag, coj los tso kiag pem hauv nkaus hauv ncoo txaj ces nkawd ib viv ncaus mas paub hais tias tus qau qus nkawd los nrog nkawd nyob ces zoo zoo no lauj. Ces nkawd mas sib tw hlo nto rau tus qau qus ntawd xwb mas xa tus qau qus ntawd mas pob txha tag li. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ces Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Yauj nkawd txawm coj txawv txawv lawm ntag lauj. Mus liaj mus teb mas yeej hais rau Ntxawm Hlob niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, hnub no neb nyob hauv txaj, neb tsis txhob mus tshawb wb hauv ncoo txaj os. Ua li mas ob niag maum nkais, ua cas yuav mus hais tas zaj tas zog li os? Mus teb los txog ntua xwb mas muab kawm txoj plhuav cia ntawm tag xwb mas sib tw khiav mus nkag hauv txaj xwb ntag. Ua ces leej niam thiab leej txiv nkawd txawm xoom xaim lauj. Ces muaj ib hnub ces ntxawm hlob thiab ntxawm yau nkawd txawm rov qab hais tias, Niam thiab txiv, hnub no neb nyob hauv tsev, neb tsis txhob mus tshawb wb hauv ncoo txaj nawb. Ua ciav nkawd txawm mus ces ntxawm hlob ntxawm yau niam thiab los txog ces thiaj li hais tias, Ob niag tsov tus mus dlev kas ceeg tsis tsim txaj ntawd, ua cas niam tas quas zog los hais li ntawd rau kuv. Kuv sim mus xauj seb yog muaj dlaab tsi nyob rau hauv nkawd lub txaj hauv, yog tsis pub kuv mus tshawb kiag li kuv sim mus tshawb soj. Ncaj qha nyuam qhuav mus tshawb hlo lub niag hauv ncoo xwb ua cas quas qus xav tias ntshe yog ntxawm hlob thiab ntxawm yau nkawd ces quas qus ya plho pem los vwg npog no rau ntxawm hlob ntxawm yau niam thiab lauj. Ces quas qus ces tsuas paub hais fab fo xwb ces ob yau, ntxawm hlob ntxawm yau niam cia li, Koj txiv, tsuag tsuag kav tsij los pab kuv os, ob niag tsov tom mus dev kas ceeg tsis tsim txiaj ntawd, muab niag quas qus tso pem hauv ncoo txaj kuv los xauj es nkag kuv paum lawm os. No lauj, ces yawg txiv tab tom mus nim no txhoov txhoov qos rau npua noj ces yawg txiv ncaj qha khiav ceev tsis teev tus nkuaj npua los txog ntua ces, Koj niam, cia kuv mam li pab koj no ces muab niag quas qus dawj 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 dawj, quas qus dim plhuav quas qus lawg npog yawg txiv qhov quav thiab lauj. Ces xa yawg txiv qhov quav ces kub lug xwb sim neej no ib yav quav twb tsis tau loj npaum ib qhov quas qus ntawd mas, yawg qhov quav ces ntshav liab vog tam sim lawm ces yawg qw, Koj niam, koj niam pab kuv, tsuag tsuag niag quas qus nkag hauv qhov quav lawm no thiab lauj. Ces yog niag niam rov qab dawj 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 dim plhuav los vwg npog niag niam thiab ntag lauj. Nkawd npau taws nkawd muab txhom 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 tau ces nkawd muab khi tau ces nkawd txawm muab riam txiav tu ob yav ces niag quas qus tuag lauj. Nkawd thiaj xav zoj tias tsov tom no tsis tsim txiaj, nkawd pliag nkawd los mas nkawd yuav mag lauj. Nim no muab txhoov kiag xyaw hau xyaw zaub npuas rau npua noj xwb ntag. Tab tom lawv hau ib lub niag lauj kaub zaub npuas rau ntawm lub niag qhov txos thiab ces niag txiv thiaj li muab tsuav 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 mos mos coj los do xyaw cov niag npua qhauv. Hau nyob ib hnub ntawd ces yuav tsaus ntuj ces niag niam txawm muab nqa coj mus pub npua lawm. Ntxawm hlob thiab ntxawm yau nkawd mas mus ua teb ib hnub nkawd mam li los txog lauj. Ces nkawd los txog plhuav kawm zaub npuas rau nram tag xwb ces nkawd rov qab sib tw khiav mus rau hauv txaj. Yau, sib phoom sib phoom mus txog hauv txaj tshawb kiag nag pawv. Yog nkawd tawm plaws los ua plhu nphob tag, los hais rau niag leej niam, leej niam tab tom nim no ua zaub ua mov. Niam, ua li cas hnub no neb nyob hauv tsev neb los tshawb hauv ncoo txaj los yog ua cas? Ob niag tsov tom mus dlev kas ceeg tsis tsim txaj ntawm neb tseem hais ntau. Koj txiv twb yuav muab neb tua pov tseg los mas. Neb tsis tsim txaj neb mus ntes qau qus coj los tsu rau pem hauv ncoo txaj, hnub no kuv mus tshawb nkag kuv paum thiab koj txiv los dlawj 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 tseem nkag koj txiv qhov quav hab lauj. Hais li no lauj ces neb xav pum no ces mus xyuas tom tog luag cas tod, koj txiv twb muab tsuav mos mos rau wb xyaw zaub npuas rau npua qhauv noj, rau npua noj npua twb muab noj tag. Ob yog thaum hnov dheev li ntawd xwb ces ntxawm hlob thiab ntxawm yau nkawd sib tw sib huas mus txog ntua ces ntxawm yau yog tus yuag, ntxawm hlob yog tus rog ces mus sib phoom sib thawb sib thawb sib thawb sib txeeb ces ntxawm yau muab ntxawm hlob thawb ntog tsa taw hlo ces ntxawm hlob pom daim loj zog ces nkawd nco tus me qau qus dhau lawm ces nkawd thiaj li muab nim no qhov nqaij uas tseem lo laug cas ntawd coj los tu kiag ib leeg ib qho ntawd na. Ces ntxawm yau yog tus khaws laib ces ntxawm yau tu qhov loj rau ntxawm yau na. Ces ntxawm yau muab dua kiag ua ob sab coj los lo kiag rau ntxawm yau qhov khoom chaw mos hauv ces tam sim no ces thiaj li ua kiag ua tus kaus ple no na. Ua kiag ob sab nqaij ntshiv ntawm ua tus kaus ple ntawd no na. Ces tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tus twg yog hais tias tus ple loj loj ntev ntev no ces tus ntawd ces yog ntxawm yau no na. Ho tus twg yog tus ple luv luv me me aiv tsis tshwm saum no no ces yog ntxawm hlob, vim rau qhov tias ntxawm hlob yog tus laib daim nqaij me ho ntxawm yog tus laib daim nqaij loj no na. Es qhov no tsuas yog tej dab neeg txaus luag tej laus ib txwm piav tso dag tso luag rau me nyuam yaus xwb es kuv lam muab tham tso rau saum huab saum cua no xwb na. Es yog hais tias leej twg ho tau hnov zaj dab neeg no lawm los ho txhob xav li cas rau kuv thiab, kuv tsuas piav li tej laus piav tso dag rau hauv no xwb. Es yog tias leej twg ho nyiam mloog kuv cov dab neeg no thiab ces ho kov tiv tam, kov like, kov share rau kuv cov dab neeg no thiab yom, es kom kuv ho muaj siab los tham dab neeg los yog sab sij huam rau peb mloog ua ntu zus rau saum YouTube no thiab. Ua ke no kuj thov foom koob hmoov rau ib tsoom phooj ywg uas nej tuaj nim no mloog kuv zaj dab neeg ntawm no, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau txoj kev lom zaum, txoj kev lom zem na. Khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, nim no tu tub tu ntxhais los kom tsuas muaj vam xws li sub ntab vam ntws xws li xub mus, kom tej me tub me nyuam tau ua nom ua tswv mus lawm yav tom ntej thiab tsis txhob txom nyem mus ntxiv lawm nawb.